Bueno, nos encontramos en Boca de Apisa, Colima, y vamos a ver una de las actividades que se realizan después de que bajan la primera agua sucia, después de una lluvia fuerte, que es la recolección de moyos, robalos, malacapas, constantinos, tilapias, todo lo que esté bajando pues, con la atarraya. Vamos a verlo, amigos. Mírale pues, perro. Llévate a la vitrina de tu casa, perro, que no quieres. Agarra para abajo. Tirarle mucho. Por todos lados. Te lo van a hacer garras. Está rayado. Tiene medido. Espérala. Este va para que no pongan palos, tío. Mira. Bueno, que van a desbaratar los palos en el pueblo que cayeron aquel. Mírale, hombre. Mírale. Allá el río Trecho, pues, llega está pesada. Vamos por la revancha. Como 2 metros se extiende liga la actividad. ¿Recuperaste la atarraya, Machi? A ver. Vamos a pintar. Tilapia, robarlo, lista.
No necesito, cabrón, sola sale. Sola sale, güey. Hay chance, play. Ahí en medio. El mismo tren. Ya la tilapia vale. No, ahorita están saliendo. Pura tilapia, ¿eh?